Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut yn ni'n darganfod hafaliad y tangiad neu'r normal i gromlin. Felly, gadewch chi'n ystyried fod gennym ni ffwythiant yn hafali f of x. Wedyn, os na i blotio set o echelina fan hyn, dydyn ni fod y gromlin ar gyfer f of x yn edrych fel hyn dydyn ni. Felly, mae gennym ni ffwythiant fod yn gwneud yn hafali f of x. Nawr, ar unrhyw bwynt ar y gromlin, dydyn ni y pwynt yma fan hyn. So, ni'n gallu llunio un o ddau beth. Yn gyntaf, so ni'n gallu llunio tangiad, sydd yn linach sydd just yn cyffwrdd y cromlin yna mewn un pwynt. Neu, so ni'n gallu llunio y normal. Na, mae'r normal eto mynd trwy'r pwynt yma, ond mae ar ongl sgwar i'r tangiad. Felly, ar gyfer y pwynt yma, beth bynnag ydi o, dyma fo yr tangiad, a wedyn dyma fo yn normal. A fel dwi'n dweud, mae yna ongl sgwar rhwng hein. Mae gadewch i ni edrych ar enghraifft i weld sut mae hyn yn gweithio, sut ydyn ni'n ffeindio'r hafaliad go iawn. Felly, gadewch i ni ystyried bod gennym ni ffwythiant yn hafalu 2x di sgwario tynnu 3x adio 1. Ac un peth sy'n ni'n gallu gwneud i gychwyn ydy, os a estyn cyfrifiannau graffigol, fel yr un yma yn fan hyn, a gofyn i'r cyfrifiannau graffigol blotio hwn, 2x di sgwario, tynnu 3x adio 1. So os dwi'n gofyn am lun ohono fo, dwi'n cael cromlin, siarp I, fel ydych chi'n gweld yn fan hyn. Mae gadewch chi'n ystyried bod ni eisiau ffeindio beth yw hafaliad y tangiad a'r bwynt penodol ar y gromlin yma. A gadewch chi ystyried bod fi'n mynd at draws fan hyn, lle mae dydyn ni x yn hafal i 2. So 2 y draws a wedyn 3 i fyny sydd gen i fan hyn. Ond be fasa'r hafaliad y tangiad i'r gromlin fan hyn? Dych chi'n gweld, fasa'r tangiad yn lle dwi'n trio dangos efo'r beiro fan hyn. Be fasa'r hafaliad y llinell yna? Wel, i wneud hynny, i ffeindio'r hafaliad yma, be dwi angen wneud yn gyntaf ydy differu y ffwythiant. Felly ffeindio dy by dx, sef y cyfradd newid neu'r gradiant. Ac i ddifferu hwn, dwi'n cychwyn efo'r 2x di sgwario, lliosur pŵer 2, efo'r cyferlo 2, mynd am 4. Wedyn tynnu 1 oddi wrth y pŵer, 2 tynnu 1 yn 1. Felly x i pŵer 1, sydd jyst yn gallu cael ei sgwennu fel x. Mi fasa negative 3x yn differu just yr un negative 3, a mi fasa'r rhif fel yr un mewn hyn yn differu reid dim byd. Felly y gradiant, y dy by dx fan hyn, ydy 4x tynnu 3. Nawr nes I ddewis, gyda'i nôl o yn fan hyn, y pwynt 2 a draws, x yn hafal i 2 i weithio fo. Nawr, dwi'n gwybod bod yn hafal i 3 fan hyn yn cael ei ddangos gan y cyfrifiannau. Ond fyswn ni'n gallu gweithio un allan hefyd o'r hafaliad. Os yw x yn hafal i 2, fyswn ni'n gallu gweithio allan gwerth drwy amnewid ei fewn i'r hafaliad yn fan hyn ar gyfer Felly fyswn nhw'n golygu dwbl o 2 di sgwario, x di sgwario, tynnu 3 gwaith 2, fel yr x, wedyn adio 1. Felly 2 di sgwario yn 4, 4 llios i 2 yn 8, tynnu ffwrdd 3, 2 sydd yn 6, a wedyn adio 1. 8 tynnu 6 yn 2, 2 adio 1 yn 3, felly ia, dwi'n cytuno bod yn hafal i 3, eto yn dangos o fan hyn, mae o'n 2 draws 3 i fyny. Felly, dyn ni'n gwybod bod y tangiad yma yn mynd trwy'r pwynt 2 draws 3 i fyny. Ond dyn ni hefyd angen gwybod graddiant y tangiad. A dyma ble mae'r dy by dx yn dod i fewn. So os yw x yn 2, fydd ei weithio allan y graddiant fan, fydd ei reid dy by dx i lawr i fan hyn. A dy by dx, os di x yn 2, dyn ni'n amnewid 2 fewn i fan hyn. Felly mi o'n 4 llios i fod 2 tynnu 3. 4 llios i fod 2 yn 8, a wedyn mae 8 tynnu 3 yn 5. Felly, eto os na i estyn y cyfrifiannau yma yn ôl allan yn fan hyn. Os dwi eisiau gwneud tangiad i'r pwynt yma, dwi angen llinach sydd efo graddiant 5 ac sy'n mynd trwy'r pwynt 2 draws 3 i fyny. Nawr, y ffordd ni'n ffeindio hafaliad y llinach yma ydy defnyddio rhywbeth nathon ni weld yn gynt yn y cwrs, sef yr hafaliad fach yma. Dyma ni ffordd o ffeindio hafaliad llinach sydd. Os dyn ni'n gwybod 1 pwynt ar y llinell, x1 o 1, a mi ydyn ni'n gwybod 1 pwynt ar y llinell fan hyn, dyn ni'n gwybod bod y pwynt 2, 3 ar y llinell. Ond hefyd, dyn ni angen gwybod graddiant y llinell, ond dyna di hwn yn fan hyn, y 5 ydy graddiant y llinell.
Felly hwn ydy'r hafaliad dwi'n defnyddio i ffeindio hafaliad y tangiad. Felly yn yr achos yma, mi fydd x1 yn 2, mi fydd y1 yn 3, a mi fydd m yn 5. Dwi jyst yn amnewid y 3 yma rwan i fewn i'r hafaliad yma. Felly y tynnu yr y1 sydd yn 3, yn hafelu m sydd yn 5, a lluosi hwnna fo x tynnu x1, x tynnu 2. A wedyn, os dwi eisiau cael fersiwn bach mwy taclus o'r hafaliad, efallai beth sy'n ei fysa lluosi allan y 5 yn fan hyn, ac yna efallai sy'n ni'n adio 3 bob ochr, i gael gwared o'r negatif 3 fan hyn, felly byddai'n hafelu 5x tynnu 7. Ac os da i nôl at y cyfrifiannell graffigol yn awr, a wedyn os da i fynd yn ôl fan hyn, a gofyn iddo fo blotio hefyd be dwi wedi ffeindio fan hyn, 5x tynnu 7. Dwi'n gobeithio wedyn, os da i ofyn i'r cyfrifiannell blotio'r 2 yma rwan, na i weld, dyna fo, na i weld y gromlin reiddiol yn las yn fan hyn, a wedyn, ia, da i goelio fod y llinell goch yn fan hyn, yn tangiad i'r pwynt 2 a draws 3 i fyny. Ond beth amdan y normal? Dyn ni'n gallu gweld bod y normal eich mynd i fynd i'r cyfeiriad yma yn perpendicular i'r tangiad. Wel, mae'n trio allan fod ni wedi gwneud y gwaith calad i ffeindio'r normal. Dyn ni jyst angen newid un peth bach yn fan hyn. Nawr, graddiant y normal fydd, wel, fydd o'n gysylltiedig ar 5 yn fan hyn. Os na 5 ydy graddiant y tangiad, graddiant y normal fydd negatif cilydd y 5. Nawr, negatif cilydd 5 ydy, gaf o hwn yn bositif, dyn ni angen rhywbeth negatif, a cilydd 5 fysa 1 dros 5. Felly, graddiant y normal fysa negatif 1,5, neu os hoffech chi, negatif 1,2. Dwi wedyn jyst yn mynd i ddefnyddio union yr un hafaliad o gen i fi gynt yn awr i fan hyn, y tynnu y1 yn hafelu m, x tynnu x1. Ond y gwahaniaeth ydy, dwi eisiau defnyddio hwn yn awr i ffeindio hafaliad y normal. A'r unig beth sydd yn newid ydy, bod fi'n defnyddio yr m yma rwan, bod fi'n defnyddio negatif 5 fel yr m. Eto dwi'n gwybod bod y normal yn mynd i fynd trwy'r pwynt 2 a draws 3 i fyny, fel nes i ffeindio gynt. Felly mae hynna yn dal yn cael ei reid fewn yn fan hyn. So'r y1 fydd 3, y tynnu 3, a'r x1 fydd 2, x tynnu 2. Ond just newid y graddiant hwn i fod yn hwn, negatif 5. Felly mae hwn yn gweithio fel hafaliad y normal. Ond eto, dwi eisiau beth bach mwy taclus, so ni'n gallu lluosi allan yr negatif 5 yn fan hyn. A wedyn, so ni'n gallu adio 3 bob ochr. A tro yma, os dwi'n adio 3 i 2 5, wel mae 3 cyfan yn 15 5, ac os dwi'n adio 2 5 arall, fydd hynna'n 17 5. Felly dyna fo y hafaliad y normal yn yr achos yma. Ac eto, jyst i orffan, so ni'n gallu mynd yn ôl o'n at y cyfrifiannell graffigol, gofyn iddo fo plotio yr un newydd yma, sydd yn negatif 1,5x, a wedyn adio 17,5. A dwi'n gobeithio wan, os dwi wedi cyfrifo hwn yn gywir, na i weld ar y cyfrifiannell yn fan hyn, yn las, mae gen fi'r gromlin reiddiol, yn oedd 2x di sgwario tynnu 3x adio 1. Yn y pwynt yma, 2 a draws 3 fyny rwan, mae gen i fi y tangiad sydd yn goch, llinach sydd yn cyffwrdd y gromlin, just yn y pwynt 2 a draws 3 fyny. A wedyn yn wyrdd yn fan hyn rwan, mae gen i fi'r normal, sef y llinach sydd yn perpendicular i'r tangiad. A felly, dyna ni y fideo ar ei ben. Y pwynt allweddol ydy bod chi angen defnyddio y tynnu y1 yn hafelu m, x tynnu x1 i ffeindio hafaliad normal neu tangiad. Yr y1 a'r x1 ydy 1 pwynt ar y gromlin, pwynt o'ch dewis chi. A wedyn y gradiant fan hyn ydy dy by dx os ydych chi eisiau defnyddio'r tangiad, neu ydych chi angen defnyddio negatif cilydd dy by dx i ffeindio hafaliad y normal. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.